Tinan ida-ne'e, liuhusi Prezidente da Repúblika, hamutuk ho ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, iha nonu Governu Konstitusionál, ne'ebé mak hanesan halo preparasaun ba eventu tolu ne'ebé mak hanesan importante iha Timor-Leste, iha tinan 2026, maka hanesan simeira ba siénsia nian, ne'ebé maka sei hala'o iha Timor-Leste, no mós Natál ba Povu, ne'ebé maka hanesan sei mós halo iha tinan ida-ne'e, i ikusliu maka Dili Internasionál Maratona. Maratona. I eventu tolu ne'e hanesan ita-nia Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia i Ministru Turizmu i Ambiente, Dato Sri Francisco Kalbuadi Lay, maka sai nu'udar prezidente komisaun ba organizadora ba ida-ne'e, i hanesan mós hanesan reprezenta mós governu iha eventu ida importante ida-ne'e. Iha eventu ida, Dili Internasionál Maratona ne'ebé mak hala'o iha tinan ida-ne'e 2026, maka ha'u hanoin iha parte iha liña ministeriais ne'ebé mós envolve iha laran, maibé iha ha'u atu esplika maka ligasaun ho asuntu ne'ebé mak hanesan liga ba iha Sekretáriu Estadu Floresta, iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, ne'ebé mak hanesan fó tópiku ho asuntu ida Semana Matak. Ita hatene katak Dili Internasionál Maratona ne'e, ita Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika fó ho tema hadomi ita-nia ai-laran no balada fuik sira iha Timor-Leste. Ita hatene katak tema ida-ne'e relevante tebetebes ba ita-nia polítika nonu governu konstitusionál ida ne'ebé mak hanesan iha, oinsá para atu bele nafatin kontinua proteje no konserva ita-nia ai-laran no balada fuik ne'ebé mak hanesan iha ita-nia país ida-ne'e. Ita hatene katak nonu governu konstitusionál nafatin promove oinsá para atu bele moris armonia ho natureza, oinsá para atu bele konserva no proteje ita-nia ai-laran no balada fuik, ida normalmente ida-ne'e sai hanesan polítika ida ne'ebé maka sei introdús ba iha Dili Internasionál Maratona. Tanba ne'e maka hanesan eventu ida Dili Internasionál Maratona ne'e ita aproveita oinsá para atu bele promove ita-nia komunidade nia konsiénsia, hasa'e tan komunidade nia konsiénsia para atu bele proteje no konserva i mós oinsá para atu bele moris armonia ho ita-nia natureza no balada fuik iha ita-nia país ida-ne'e. Tanba ne'e maka hanesan objetivu prinsipál iha Dili Internasionál Maratona atau Semana Matak maka oinsá para atu la'ós de'it atu integra Dili Internasionál Maratona, mas oinsá para atu bele kompetisaun ne'ebé maka hanesan hala'o, hanesan Dili Internasionál uza sai hanesan be nu'udar instrumentu hodi transformasaun ba sosiál, transformasaun sosiál no ambientál, no ekonomia sustentável iha ita-nia país ida-ne'e. Tanba ita hatene katak ita iha problema globál ne'ebé maka akontese tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur, entaun oinsá para atu papél governu nian, eventu-eventu ida ne'ebé maka importante, eventu-eventu ne'ebé maka hanesan agora daudaun ita hala'o iha ita-nia rai, ita kontinua nafatin hatudu ba mundu tomak katak Timor-Leste mós iha polítika hodi nafatin proteje i konserva no moris armonia ho ita-nia natureza iha país ida-ne'e. Sekretáriu Estadu.